Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
suureks saanud olen ma. Võtan kaasa kallis mind, see just ikka minu rind. Lapse põlv on mööda läinud, 18 juba täis. Näida mulle merja maid, ära küsi seda vaid. Mida ütleb isa tead, suureks saanud olen ma. Su mängisid sõbrannadega, poisse pritsisid sa seebi veega. Aga nüüd, kui aastat mööda saanud, taha nüüd pleksid mul sõnade. Võtta kaasa kallis mind, seiklust ihkab minu rinn. Lapse põlv on mööda läinud, 18 juba täis. Näita mulle merja maid, ära küsi seda vaid, mida ütleb isa teha. Grande, no, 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 una piña colada.